أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم تسليما. اللهم ربنا آمنا بما أنزلت وتبعنا رسولا فاكتبنا مع الشاهدين واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم. لا إله إلا الله فاستجب لنا. لا إله إلا الله حتى تخرج روحنا وبالحق أنزلنا وبالحق نزل وما محمد وما كان محمد وآمن بما نزل على محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا ربي. أعوذ متنغونينا بالله تعالى من الشيطان كوسيدان دبر جاو مومي بما الرجيم من غدا كربون فندي الله نمان ينغرا بيتو. بسم الله قال اركبوا فيها بسم الله مجراها الرحمن قل ادعوا الله وادعوا الرحمن الرحيم انه من سليمان وانه بسم الله الرحمن الرحيم. بعد نعرف نيوم الباكان الله ميرا بيتولو لوتا كنون وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. أتلا دالتاكو سورة آل عمران آية كما آية ناني وما محمد أكو محمد مانك فنتي إلا رسول فكيلا درون كم كيلا ريامو دول تنبتا نيامن خادي خالتي كيلا ريامو جمال تنبتا كما سبا تان أني فلات متنين سبا نياتي أنا بمول ولي كما ولي موانين ناني من قبله والبيت تنبتا كيلا نياتو من قبله خادي خالتي الرسل كيلا ريامو جمال تنبتا من قبله كيلا محمد نياتو أفا إما تفلنين كيلا بلتا أو كما بلتا نيامن نايشت لبون كونو أو خطلا فوي كيلا سيديا ولا بيافا كيلا داتو أنخلبتم ولا أنخلبتم فعلي يلم البان استفهام يلمو على أعقابكم الترون كان ومن ينقلب مومن دي يلمتا على أخبيه يترون فلوكا مر كافرياتو فلن يضر الله شيئا على كافريات الترون فنفننا أبا فانا تورلا وسيجي الله الشاكرين على بنا على نيمو تنبلالو على نيمو جيلالو أبنا والبيسر على سرانيا جمالا ميدان ko sotel limani yakan bimbe wullale o ma kana atala dalta fotike hansa soto ale murana ako o ma kana nyimantara nyimmanke li nafsin nilama kiliyen anta muta kay fatu illa bi iznillahi fa tara dunyola de harmadin kilingate fala atala man dunya de hanni ya bun kidolla ya bun bomolla ya fa nyala sabo lamu o fengti min fa sariyato inyantaw fanan fala de bari illa bi iznillah fa alla dunyola kadi kaje da abiyon ka boyi mol ka kane buka fa moto ka boyle ay birimintin mol ka ba ko ni man fa ikaje ko ika mo bomo ka jolon dato do luka fa oda ko ma kana nyimmanke o ma kana nyimma hawla ma ya nafsi ni lama kili anta muta kayfa illa bi iznillahi fa alla dunyola kitaban halama dina sa wato mu kitabulti mimbe safiri muajjala min sa fendi o man yuridi mu'min la fi sawaba dunya barajola nu'tihi akon zamari so minha dunya nyin to jang o man yuridi mu'min la fi fana sawaba al-akhirah barajola la nu'tihi insidiri gala minha al-akhirato wa sanajji shakirina nanne mo tentlalu jinawol sara ngejo minana ko be sabatrin bismiya dino kan ha وكأي من نبي النبي موسى خاتل ربيون يا جماعة با كلندي يا جماعة با فا ما هو النبي موفيد الربيون جموع كثير من أصحابهم يكافل الربيون إلى صاحب من سنتما يألالون يكتا على مولوتي كتا على كانكيرتي يبقى على بطو درون كنا
wa annabi mul kelen do ga dawola ila fe mul fana ke kelen le fama wa hanu wal mallam fude bima lima fi sabula asabahum bata mengi soto fi sabilillahi ala silo kande ni ayo jita kila la sahibul la kuto tuma men uhuri kelo keda bara moli soto jogol soto kila sahibe tawru la fa fe ka kila ko mun an nyin keta annabi mo fanga bije nyin la muslimol kan alaba isabarindi kan ka foy ko ka ay min nabiyin wa ka ay min nabiyin annabi musiyata khadala rubiyuna e jama bafa ila sahibul to melgira ala don nalti ma hu annabi mo fanga fe baro faro ma kendi fama kasirun e jama bafa fe fama wa hanu wal mallam fude lima fi sabula asabahum toro mengi soto fi sabilillahi ala jihado silo kan o ma da ufu mallam fu fanande وما استكانوا يمي فانجي جوليا ما استكانوا وما عججوا ولا خدعوا لعدوهم إمام كوري كلولا وما استكانوا إمام كوري كلولا وما استكانوا يمي فانجي جوليا كسون كافر الماء والله أتلا يحب الصابرين أصبر لله كانوا أسول لي براجي فنande وما كان نما قولهم ولكم ما كفن فندي إلا أن قالوا فيا فضرون ربنا مارغو أغفر لنا استغفرين دليل جنوبنا نجنوب ولا وإسرافنا أن دنا تامبو فنان في أمرنا نكون يارتو وثبت أقدامنا إسن سبتندي وانصرنا إسن ديما على القوم مولما الكافرين ملك الكافرون تين كنا بوري كله داتو de wol katanya ne duwala kafirul ye fa nyaawo nyandi nyaama katanya ne duwala dron rabbana aghfir lana junubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wa ansurna ala alqawmi alkafirin mari kawran nyen junubul la anna dana tambolu na polu to yen sinu sawdendi yende ma molba mel kafirul khatalahumullahu ala yawlu fa khatalahumullahu atala fa astaghfirullah fa atahumullahu wa annabi mullahu sahibul ala yawlu so sababa dunya baraji balade wa husnu sababil akhirati an laka baraji nyuma wallahu altala yuhibbul muhsinina askunu ma kiralle kanu asawle baraji yuhibbul muhsinina ay yusibuhum kunu ma kirala asolle kanu asibaraji fanande يا أيها الذين أتمروا آمنوا من لمانيات إن تطيعوا نالبتروك الذين مولوا إن تطيعوا الذين نالبتروا إن تطيعوا نالبتروك الذين مولوا كفروا من كافريات يردكم إشال مرندي على أخابكم الترون كند فتنقلبوا ألسمروا كسي خاسرين بونتولو تدي na bula teno madron iba mun la kalki kafirti bali okuma bula allahumma ulakum ala maltil de malati ma wa huwa wa ala khairun nasirina atun de maral be samantete de sanul khiru uba ala kum bina salam fayla fi qulubil ladina mursalun me kono kafaru mil kafiriyata de bima fi sabula asraku yemen fula kafal talama asraku yemen fula kafu billahi al talama ma fenna mo fillanka fiyati lam yunajjil sultanan al talama de la kilin jindi bihi wa fillanka fiyala wa ma'awahum wal sabadi dingira annaru jahannama dimbalam wa bisa maswal jalimina to ndilal sawadilla jawyata mem jahannamati de almolen tanga jahannama wala khal sadaqakumullahu wallahi ala yal to nyaandi la nyino de ma ko ro men ala yakalla to men an ninka frobe kella uhudi kelo kum folo watel muslimul kelo di ata tellela atelle kafirul no barkila yal londe damen algota worato ay mel londe konko kan ko kana ji iji ta konko kan ngora na kelo na da falin ha khalid ibn walid mo
mo fonnin kelu muruni nan kana je ata mota ne fulda man be yo mota ne fulol kana te don kaji kila la sojarol kan ha wala kan nasrakumullah wala kan saddaqakumullah wallahi ala to nyandiri katel yenne kila la saybol wa ada wala nyino la de eji to momen na tahsunahum uhudi kilo to ala to nyandalen ala ala nyino to nyandalen de eji to momen tahsunahum albe kafirul fala bi ijnihi alla dunyola de tahsunahum كنتم تقتلون الكفار في غزوة أحد بإذن الله تعالى حتى نفوك رابلو نينا إجا تمومنا فصلتم اللهم فتا كابو كيلوما فصلتم الجيتور يادا كابو كيلوما دي على كيلا يا مرو والي حتى فوك رابلنا فصلتم الجيتور يادا كابو كيلوما اللهم فتا وتنازعتم ale ñoo saba ñoo yaro ke ka wali roke fili amuri kila ya maroto itel min lorum konko kan dole ko ji kelo bantale moy be nafulo kafka ñoo may koma dole ko alen kana ji de kila ko len kana ji jang hanni ngaaje kafrol bani saybol chance la duma comme selon ka kuno jasu ñamen kana ji wotana zatu ale ñoo wali ale ñoo saba fili amuri kelo ko woto kila ya londa boto je wa saytun ale kila ya maro soso de min baadi ma fen ko la arakum ma ala yal jerindi fen la tuhibuna be men kanula de wala mo kelo ala ya gagnele baytele ko ha kelo bandal sayen nafulu kafu nyomo be kele ala ngaji ngata nafulu kafu nyoma ala yal jerindi fen la men kanu ukuli min kun kabade ma de arakum ma ala yal jerindi fen la tuhibuna be men kanula min kun kabate ma min kun man dol bal kono kila saybol fon le ala be jele kansilan yuridu dunia wala fa dunia na fulo wala ko be ko ha be ko do banka mo ko be ko nyoma kele na fulo nyi wala hamu wala wala jindi konko kan kata kele na fulo ko nyoma o min kum man ba do ba to sabul fa kono yuridu al akhirata wala fa al akhirata wala ko an kana jijan kila ko lan kana jijan de suma sarrafakum o ko len atana imurundi ankun kabal nyaadal made suma sarrafakum atala natal murundi anuhum kaw kafirul made alji da kongo kan lebtali yakum ni be fa alasal jarabi wala khade afaba ala yam fatale made ankun al made kila la yamro me ya soso kabo konko kan wala kelotinya feyna da mo tawro la fa say wol kon ukudi keloto kila fandin hamuja fa sedia akila fanga nyin kati ka so ba afon tambola fa boy de kongo kan e lo jiyo ka ba kongo kan ko wala khadi afa walla ala yam fatale an ko walma de alla kila yam rasul ka ba kongo kan wallahu altala jufadilin fondin sa yam ari mati alal mu'minina mu'minul made iji tumomen na tusiduna kila sahibul albisal la kongo kan albi borra ka ba jawolma وياتلونا أروك هانم الكوما فلفان كرامو كلين كان ورسولو تمو كيلا يدي أوكم كيلا بالكليلا كيلا بدورا بافلي إليه عباد الله إليه عباد الله إليه عباد الله ألا جون النانكان الكنا بوري في أخراكم الكوما كيلا بالكوما بافلي إليه عباد الله النانكان ألا جون الكنا بوري كلوما البورلا كيلا تكيلا كلا فأصابكم أيال سلون دي غمان خمولا فندي موتاور ولا فالكونو الله كيلا سوسو سابلا بغامين كفرين كم دو فنا مالي لكي لا تهزنوا فنين بي فنين كم مال كان سونو على ما فينا فاتكم من الدان على كيلو غاني كيلو فندان أناتنا ويلا مالكم كان كيلو نافلو يالدان ما كورو يالدان ولا ما baka sunu fion fanana asaba kum men al soto kiloto ka mota wuro fal kono ka mojama baramal kono ka kila fa barama alla ya kila ya malo soso wala asabu ninkum kiloti nyabo dal fun le bala wallahu altala khabirun lonna lamati bima fion mu me bela ta'maluna be men barade summa anzala atalana hajinde alaykum alima min ba'd ghammi ghammo ko la amanatan la mani ala de
uhudi kelo ko la ma nyana dana kilan sai bula nya hakiti ngum min bada gammi gammo ko la amanatan la maniya la no asan jingola de نعاسا غسي طائفة منهم وهم أهل الإخلاص واليقين وطائفة أخرى أهمهم خلاص أنفسهم خاصة ودعوه أجيمتهم وشغلوا بأنفسهم وأسوا جنة بربهم وبدينه وبنبيه وجنوا أن الله لا يتم أمر رسوله وأن الإسلام لن يقوم. الله أكبر. يخشى طائفة ako jingo e jama ba khufari min ko wal kono o taifatun jama ba tarta al kono khadi ahammatuhum anfusuhum wal fongal la ko le hamme i fongal ku mudoron kile ba fle ile balle mangira no borla wal fongal ko da manne hamme ya junune be jigiro kala billahi ala ghayr al haqiqi to nyatano e to nyatano jiki ala ko to kawo kila la kote timala ala kila mako la misimi atalo ko teke nyin keda nyaari le kila fanga be kele la uhudi ya fande mfa ka fanga nyin kati ka sabo mo tawro la fa o keno la nyaadi le yaquluna saibo dol dade be nyin fola halana min al-amri min shay'in hal min shay'in fo fenne be kerim ballana ndel muslimu le min al-amri ala la kunyato ngo est ce que ku ben del ala ko to ban قولي محمد أبو سعيد بولي أركنا في سالي إن الأمر كل بي كله هو مؤمن بي لله يا بدلالين يخفون ما بفنونا في أنفسهم فان نيوتو لا يبدون يتولى كمان لا كيتين يقولون صاحبو دول دار بينين فلا لو كان شيء نفين تدرى لنا دليل من الأمر كوتو ننكو بني على تيمانهم ما قتلنا ها هنا يتم فلا أهدي جان دول تالا سلام فوي لفت في سالة دالي إيمانك كافر تجي وفي سالة صابولا يقول لو كان من الأمر شيء ما قتلنا هنا وتوني هذا كوبين تليين مسلمي يكون بمعنى كمو كتوفا نينكسم مسلمي يكون ما قتلنا تنفعنا هنا جان أهدي جان bari manil lon kila e lori dami bo tawlato wol sabla ke roti nyala ni mambo kila la yamaro soso ke roti nyala woto mise mo siklo to ala kila la yamaro soso to kuli afu say bo le kila bal ko hudi kelo ni muran ne yal fajan afo e law kuntum hanal tarlarin hanal tarsirin fi buyudi ko Allah bumul ko la barajal lazina wala molbe funtil kutubal khital kelo farlan khutbal qatlu ifaro farlan alayhi milma ila madajihin khalila la mo beni la la hanni wela bon kono ni ala ko be fala damenna fo kudo e bule bune bita non nay sa ay tarje woto mel fada uhudi ala ila la banko ko uhudi leti fo fa uhudi le wali wuli allahumma atara yin faro ke uhudi yin kama don ka fenga jarabindi fi sudurikum min arsul kono limani to kala limani ya kiskis min li yakhtabiru ma fi sudurikum min ash-shakk wan nifakh wal bija al-khabisa min at-tayyib in kama sinafiqo ni muslimi kendo asol fotan fansi ke bonni nyoto wayjihira amru al-mu'min min al-munafiq lin-nas mu'min woni muslimun mu'min wala ko lan kalma kaba muslimun munafiq ma moliyen kuma kan tan ke baro de ma jabla ibn ubay ibn salul wala nafiq ala kalma dawul mulet itel atanem fonni nge jama bor moto so kono wali yabtali allahumma ninga matala si fi jarabindi ka kiskisi fi sudurikum min bal sol kono limaniyato anin sikoni nafiqi yaɓe mel sono fandi la kosu koy woli may hisama atasi fen fotan fansi fanan fi qulubikum min bal sono me kono wallahu altala alimun lon nalamati bi jati suduri siso kono kullo min be siso kono mo bukaje wala ala kaje de inna allajina mu'minu tawallaw ye kodi borola kabakeloma minkum kabakel saybol kono kila la sahibol men yala ko e borta uhdi kele lum yoma lum menna
altagal jama'ani jama'a fulo benda uhudi keloto muslimul jama'a anin kafirul jama'a innama stajallahum shaytan le tenenendi ke borindi bi ba'di ma fen dola kasabu yemen bara kadi fanale kila ya yamrol soso kila ko yelo dame malloje wala khadi afallahu ba ala yam fatale anahum saybol made mo kana nyingi saybol ngay berandi de uhudi kelo mel be borta fisarole borndi doron bara manke kila konti yani kila hasdiya wala khadi afallahu ala e kalifa ko walla altala yam fatale anahum borlal mamel borta uhudi kelo to inna allah altala ghafurun ghafara matiyen mel borta uhudi kelo to ila junu bodula ila tubo sabula halimum masano kheremu ama yanganga to kenyendi en tumomen na e kilala yamaro soso kila ko kana jida me jida je ya ayyuhalladhina atal maghulu amanu min limaniyata la takunu alkanake kalladhina yakumulu kafaru min kafiriyata wa khalu ko li ikhwanihi ba'din liyan ija darabu tumomen e busaro ke fi ardi banko kan law kanu iji tumomena darabu e busaro ka bimana itara kilola fil ardi banko kan aw kanu fe badinu tarta keta gojan kele laluti jamo khajin gozan law kanu ikafe badinu ko natal tun tardanu endana ndel bata suwo kono jam mamatu altefara de o ma khotilu itali fara fanande nafi ko min bugo son tara jihar kililla ibadin men tara kilo to dol fara je ka ko nalta suwo kono jannu altefala kafirol fan tal fara ital kilende da liyeji ala jalika faysi law kumo ke hasratan sunnoni nimisoti fi khulubihim jihari kellal sunno me kono wara foye ko wallahu afoye muhammadu afoye ala yuhi wala kam mo balu ni balu wotu mola balu o konto na wotu mo bam abe balu la dro mota fanola o mitu aduna kan harmadi ngam fana fa farotu mola nim farotu mo fana sida mota kere men so male balundi wallahu altala basirun jerla mati bima fenga bela ta'maluna be membarla asal salala wala in qutiltum atal mu'minun ni al kelendi fi sabilillahi alabado silo kan memu jihado siloti aw muttum fatuta kelo noto la in qutiltum walla hatal mu'minu ni arifa fi sabilillahi alla jihadu silo kan comme ça mole fa la walla kilola aw muttum fatuta kelo noto yani aw muttum fi asna'il khitali kelo kola kelo bata fanan kadul fale atra manke ndi fa kelo jorona fa kelo dado la maghfiratun ala ko wallahi jinu kafarode minallahi meme bolal tala yade wodo mole mel faade jihado siloto anin kelo kola min fanan faru wa rahabatun anin nemo fanan khairum o jinu kafaroni wonemo wala fi sada mimma fa beti yejmauna be membe kafala nyoma duniya nemo to wala yumutum na faduta alifanye Allah wa to timmola amanke moye alfa tala la ranka wala muttum aw khutiltum fo yalifa kelo berato la tuhsaruna wallahi balbe ka fulan yoma ila Allah kala tala ka salbe sala la barula fa bima rahmatin nemo sabula de nemo men bota ala ya ite kilayen anile sahibol yete annabi mo min Allah men bota taala linta isi sonia linta isi foya linta isi no khaya lahum sahibol yen kila sonia moliyen wala kunta nite muhammadu tungeda non fajjan mo sonno me kumbu nyarinti mo daji ko jawoti mo sonno mo jaroti ghalijal ghalabi isonno me kumbu nyar fajjan sayyul khulqi law kunta nite kila tungeda non fajjan mo daji ko jawoti men sonno mo be jarin ghalijal ghalabi isonno me kumbu nyarin e fa wara say boluti
lam faddu wallahi be si jensen mi hawli kayte kila dal oto lonnal nin karamol wa alin si jamoy bake kila nala kila ala kay ko lintalahum muhammad soniya sayboli en yefo ya moli en ni kala mo sonno mo waralingati mo daji ko jawoti fanja mo daji ko jawoti ghalija khalbi min sunmi bi warling lam faddu wallahi be jensen mi hawli kayte ala de fa fu siyam vanu hima wastaghfir lahum isi kafaro nyini yen wasawiruhum isi sawranyo ya fana fi amul kuoto fa ja jamna ni fangada kumena fa tawakkali isi dangane atu wallahi ta'ala kan inna allaha ta'ala de yuhibbul mutawakkilina aka molle kanu melkire dangane atu ta'ala kan de ko to mun antu wala kan iyen surukumullahu ni ala yal dema ala makoyrola anala dema rola fala ghaliba nola kilinde kirin lakum aliyende men salinode oto almo ala yendema wa yakhjulukum ni ala yal tuje faman jallaji jombe kirin mo kilinde kirin yansurukum men saldema almo ala kan tuje de min ba'dihi alal bulo kola alal tuje kola alal bulo kola do sawo yakhjulukum ni ala khala bula imana ala yal tuje faman jallaji mojo mala mo kilinde kirin yansurukum men saldema min ba'dihi alala turoje kola alala buloje kola o falel kalil mu'minun sire danke ya tugu alallahi atala kande o ma kana nyimma hawla maya nyimmanyan linabiyin annabi moyende ane gulla kay jamfake o may yaghlul mu'min jamfake yati asina bima fi'ati ghalla ay men sunya yoma khiyama kamalu lunsina bila rakuntu o may yaghluli mu'min nyon ko mola sunya yati asina bima fi'ati ghalla ay nyongo mu'min sunya bila rakuntu yoma khiyama bila kamalu lunsinin o may yaghluli mu'min ngani so sunya ay kulo ko ay jamfa ka ba jamfa men sunya rolom yati amari sina bima ni siturati ghalla ay men jamfa ka sunya duniya yoma khiyama bila rakuntu al kiyama o may yaghluli mu'min ngasa wonin ba sunya yati amari sina bima fi'ati ghalla ay men jamfa ka sunya yoma khiyama kamalu lunsinin bila rakuntu wana tala ko ma kana nyima hawla ma ya li nabiyyin annabi moye ani gulla kay jamfake nin kila man tin jombe tilina nin kila man tin jombe tilina nin kila suna ro jombe tangal suna roma ni ayo jita nafi ko la koto nafi ko men kila tuhmi fendore man menje kala nafu do kono ala ya nafi ko nyum fanini kay tan ro ma kana nyima hawla ma ya wa ma kana nyimanya li nabiyyin annabi moye ani gulla kay jamfake ka fendo ta kila nafu do ka mabo amon hol ma nabi moye o man yakhluli wa momon de jamfa ka kila nafu do ta ka mabo kamul jamfa ya ati amari binala bima fangati ghalla men jamfa ka mabo ka sunya ka mabo yoma khimal gamul sin suma tuwafa kullu nafsin atala sinati mandege ni la ma mume be yen ma fe ona kasbada men bara o hungol fam la ila muna de to nyenna kena wasni de barodo afama itaba momen ngalon no maroke ridwadallahi altara dunyola kaman wosike kumo ba men sayta bi sakatin kam fati min Allah ka altara ma fanna wa ma awahu ma sawti dingira jahannama no wa bi sal masiru laban la jaw yal men jahannama tide wa arjana dun kelu darajatun darajol lemude darajatun palasol lemude arjana dun nalu fana la palasol mankanya indallahi altalabata de wallahu altala basirun jer laramati bima fenga bela ta'maluna albe men bar la fembe buganu alamade wa arjana mu daraja jamal bunda saydam arjana bunda dol nin dol timabe ko duniya banko ni sangate mo nyame laqad manna allah walla ya tara ni mada bake alal mu'minina mu'minuluma musa bula iji tumo menna ba asa rasulan ay kila mawlindi fi mu'minul kono min anfusihim min mudai fa'ul kono de
ifangni dole mu kadon arabo le mati makka lansari le mati afa makka nka aba makka nka afa arabu aba arabu abote fangle mon biya dindin yala la namo yala fe ka fa yala amin lan namo de lan namo yetlu wala namo be kalandre kila alayhim ima ayatihi ala kon ayulullah wa yuzakkihim abe senen la fanan kaba fillan ka ya barul ma anin daji go tinyaru mu me be ma min ash-shirki wal akhlaq al-fasida wa yuallimuhum abayalun dindila al-kitaba kitabola alay men jindaka wal mafanoti anin sunno wal hikmati anin lolu mun famma wal sunno men altala ya ala wal muhaddisolti wa in kanu ninni saybul keta min qablu nin kilala na nyato la fi dalalin wallahi bi filolo kono de mo wini memelan kemarin arabul tumma mismi aqulo jala moto kola awalamma sabatukum musibatun afawat mu'minulu ni masiba ko ya soto ni masiba men ngal soto uditen alba ko kawala ha munikete munal na nyinketa kila fam bije saybul bije munal na nyinketa munal na nyinketa uhudi awalamma sabatukum musibatun lamma sabatukum musibatun afawat ni masiba ko ya soto uhudi qad asabtu misliha al onyondo fulay sotoro kele kafirul fan la badri kiloto ande musimu ale kafirul mo tawro wala fa ale mo tawro la city alnan alina rasukun ونما قلتم متعذبين كيف يكون حاجة ونحن مسلمون ورسول الله صلى الله عليه وسلم فينا وهؤلاء مسلمون إيكاينا بكو كيف يكون حاجة منان أهولي كيلو لمو تورو لفاتا كلا فني همجة تتجي كلا فن ينكتي انتل دوم ونحن مسلمون انتل مسلمون التي ورسول الله صلى الله عليه وسلم الله كلا فن فينا بينكم نجام وهؤلاء مسلمون يلمو في الله كفول رجال بطل الله موتي منان وكتا قل له أيها النبي موافوين هذا الذي أصابكم هو من عند أنفسكم يمين أرسل أهدي موتور ولا يفعل كنا يلا نبي مو ينكتي فيا النبي مو فندم فا أبو تلفون لبرا بسبب مخالفتكم أمر رسولكم الله لا كلا ريالا كلا لا يأمر رسوله سابلا كلا يلون دام البتورة وإخباركم على جميع الغنائم يعني اللي نياتي لين كذا كنا هو لكم يوما إن الله يفعل ما يشاء ويحكم ما يريد لا مؤخر له حكمه على لك كو بارمن ديارات على ين أدون جنبكانو على كيتو نوما مننا على ينينك وتو صاحبه لا كنا في سالي أولا ما أصابتكم مصيبة نما أصيبكم على سلو أهدي قد أصبتم مثلها أتلي كافر سندي ونيون دو فلا قد أصبتم على سلو ندرك كافر ولا مثلها أهدي ما أصيبه ونيون دو فلا badru atili wala kafiro atile mo tawro la fay ko na mo tawro la shirika joya itile mo tawro la fal ko no bari mo tawro wala shirika joya qultu atile ka ho kila ko anna haja nyingere nyaali le uhudi ka mo tawro la fantel ko no alla kila ben ko no ndel mo muslim wolet qul muhammad afayra mo de huwa o ma sibo men ngere uhudi ten mi endi anfusukum ngal botal fon le dol bar alla kila la yamaro wali nyoya inna allaha badal taala de khadirun alsin longo no la mati ala kulli shay'in fum mebem wama asabakum femenna yal soto ma siboto baramu ani faro uhudi keloto yoma lumen al takhal jamu an jama flo benda uhudi kafirul jama'an mu'minul jama'a mu'minul ala wal flo de ma mu'minul nadana boy ilo lato alanta idemaro mun kafirul kan فبإذن الله أبيك ده الله دنيا الله ليعلم المؤمنين إن كما تلاس المؤمنون لهم مولكون ليجهر ما علمه الله في الأزل ليميز المؤمنين الصادقين منكم على يعلن نون بدون نون من المؤمن كن ولا من منافق بل بركاف وانيا روبوندي مول دمان تمان سنيل لهم مل بورتي كيلا تو كيلا داتو ولا مول من اللي بنا فوري متر لورين كيلا ولا مانتا ولا اللي مانيا بمان دم مول تمل مانبوري وليعلم الذين إن كما
asin nafiqol fana la kuwol lankelemandi nafa asimol fana la kuwol londo lankelemandi moli nafa ko me nafiqiya abulay ibn ubay ibn salul nyoli uhri kele lumol be boto la kasay su kon kila ni say boto wulo kon wa khila lahum ikoy ko ta'ala walna khatilu alayka ke fi sabilillah akra dinus lokam aw idfa fa le nyor loke alla dinus lokam khalu safo ko lawna alam khitalan nintel tunga kelo lon akelo nonu la tabanakum wallahi be bulal nomale hum o kumo fola min ka ko ninga kelo non be bulal nomale akhrabu suriyata lil kufur kafir yalla yoma yaji wolum يشوف لك كافر يلا ده يشوف لك كافر ولا ده كتم مؤمن ولا منهم كبو مولما للإيمان الإيمانية يشوف لك كافر يلا الإيمانياتي ها ها منهم الإيمان لأن يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم كفرنا في دالكم يقولون كفرنا في بأفواههم داكلوا لا يقولون ما كفرنا في بأفواههم دالوا لا ليس في قلوبهم ممن ترسون ملكنا والله أعلم atala be londin bima fenga be la yaktumuna be men no ne solo kono de allajina wolle molti khalu iko li ikhwanihim ibadin liyan wa khadu alisi ha badin min baramata uhuri kelilla ikayanta je ika hoyo ko law atauna naltungante le yamaro batunu ngale to jal kana ta kiloto ma khotilu itali fala de uhudi de qul ya foye ko silan bal ko kelmel uhudi niya yolu fata wal yatel le yamaro soso fadra ol mauta al saya nyori bang an anfusukum al fama atakana fa ingundun natral keda sadikhina to nya folal tide wala tahsabanna alladina al kana mo jigi annabi mo al kana mo jigi de khutilu yemeli fa fi sabilillahi jihadu siloto amwata fol mu furelet bali wo kuma bula ahya'un wal barurun ne inda rabbihim imar gobata yurzaquna bi harjiraje nil katara arjana kuno sunno mol kuno ni be tila arjana kono farihina wa shayful bi saywarin bima fi ala atahumullahu ala yasminna min fadlihi ala funnin sayato wa yastabsiruna bi saywarin kila ibe kontanin dirñinin kila ibe ñagal dirñinin kila billajina molu la lamil haqu min man la bihi tasrifu lil malakira mil be dunya ba fo le ko he na wala lon be men kono dum tan no sina jang allah ghawfun silam tara alayhim wa tasrifu lil malakira wala hum wal manke yahjanuna disunu al akhirah be wala da fo bula jang ni min to jam fa joda jindo ka kula da do to mina wala da fo ñanat la alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم هنسا ينكا كونتيني آية دو باندا أكو فرحينا سيرفور البسيوار بما فعلا آتاهم الله على يسمنا من فضله على فنس رياتو على نيمة باتو ويستبصرون سيرفور من بالآخرة بسيوان درين كلا ibe kondan dirñinin kila ibe ñakal dirñinin kila billajina modula mel be duniya lam yalhaqu min allaha bihi tilma min khalfihi mel be ko duniya itiba folo ko noli alon ko tibe nemo men ko be sin nan ne be fa kele dato ha allah khawfun silam man tarade alayhim sayyidu al malakhira wala hum wal mangi fanan yahjanuna ni susunu fi ala men ngedan duniya ni yoruto de لقد أمتهم سعادة حين من الله عليهم فآتاهم من عظيم جوده أتلا لكنا دي أي لوغو تمامنا على نعمتهما أيسو على فنس ريا بالا ووسع كرمه وواسع كرمه من النعيم وواسع كرمه من النعيم على نعمة يروارين والرضا عن الدنيا ما تخر به أعينهم من سينال سمين وهم يفرحون والبسيوارين يبسيواندري كبي إخواني بارين للمجاهدين من بجهادو كي كان دنيا الذين ولم بارين فارقوهم يبن فتنوا يا دنيا وهم أحياء والبلورين يبن ينت لا فول فان بيسك سيدي فولد لي يفوزوا فول فاسني باسو كما فازوا كما يدني باسو نعمه لعلمه للندو سبب أنهم كويتلو سينالون من الخير الذي نالوه وفما بنا خير وصول ليتلي خير ومن سوتو
ija ususu ni le balin be baluro ni ol fan fa kire dato fi sabilillah ala jihadu suluka mukhlishina lahu yudinu khalsan ta'ala Allah khawfun alaihim kusilam man trolma fi ma yastakhbiluna fi on to nyaabati ndi men mi umur akhirah kolto wala hum yahzanuna selefu men fana ni sunu fana ala ma fatahum fi ala men ngeda min huzuri dunya niyoto yastabsiruna ibe sewandirni nin kila bi nematin nemo la min allahi nemo men botal talaya o fadalin anin fonin so yaba wa anna allah altala la yudiu ajral mu'minina buka mu'minu la kunya yebe bede alladina wa mu'minu lam moti asajabu min yedankun lillahi altala yen wa rasuli yedankun kila la kiliro fanande min ba'di ma fi'an kola asabahum kharuhu jogo nin baramo yesoto uhudi keloto de jogo anin barama kolen o yesoto uhudi keloto de o nyawanyandi yedankun alalay yedankun kila la kiliro la lillajina moliyan ahsanu mede baro nyandi uhudi kelo be ketala dolman bori be loren kila dala ahsanu mede baro nyani minhum saibol kono wattahaw islan dal tala fananya ajrun barajo le boliyen ajimun barajo me warta l'akhirah de allajina wolle mu molti qala lahun nasu mol ko eko kafiro dolle o kumo fo saiboliyen inna nasa aba sufyan nala molu khar jama'u ikawta nyomale lakum aliyen bi man al kamma eka ila saibole madina ha makka de abu sufyan nala kurfo mon men beje ikawta nyomale al kamma pour kal troban feren kal fa kal be ban feren banko kan khar jama'u abu sufyan nala molu kawta nyomale makka lakum aliyen lakum al kamma kulo ko aliyen ban de lakan to al kamma kadu yen o bini nafa kan ne kamma wala kana halako kamma fakhsawhum alslenyade fazadahum وكمو يول جيدي إيمانا الإيمان على الله وخالو كيلا سايبول كو حسبنا الله على مواسوتي حسبنا الله على واسا ونعم الوكيل كل دي من سوني من مالتلاتي توغ من سوني من مالتلاتي وعلى يتلي وسلت حسبنا الله ونعم الوكيل الله أكبر يقول يا الله عليه وسلت فانقلبوا وسايبولنا الناس بنعمة نعمة ده من الله نمو من بدل دلافان يا إنه سيتكلم مدينة منورة وفضلين أن ينفون سيابا لم يمسسهم سوء كوجا ومول ماد وتبعوا يلون مروكي رضوان الله ألا دنيولا والله تعالى جو فضلين فون سيابا ماريو ماتي عظيم مورتا باكد كافو يكو مكان قول بفريدال كما فلقال تربان ولا كلا سايبولا ليمانيا كفو innama jalikum o kumo fola men jeten membe kisi kaso duni kan muslimol sono me kon puri kanta ki hadola setanu lamde anatali kan yukhawifu awliya'ahu abala ko bisdala be silandila fesi fe kanta kelola wala takhafuhum kilana sahibulu ala ko ka kansalan kafirul nya akan silan jela matulal nya kati be lamfurenna o khafuni aslan taltalanya na yamoro wali nyaatu in kuntum natural keta mu'minoluti to nya folalti melbe larente alala musaddiqina bi wa muttabi'ina rasuli in kuntum musaddiqina bi natal ben tonya albente ala tonya andre wa muttabi'ina bi rasuli bulal nakila no ولا يهجنك الذين مولكو كان يسونو يسارعون من بيتريا كان في الكفر كافريات إنهم ولو لن يدروا الله شيئا إلى كافريات على طول فنفنا كلا إلى كو كان يسونو يريد الله على لن يندا على لفيتا الله يجعل لهم حجا كاتني نيكلين الله يجعل حجا كاتني كلا لهم ومولي ملكي تريا كافريات في الآخرة ولهم عجاب يانغد بين عجيم من أبو إن الذين مؤمنوا أصلوا الكفر كافر يا سان كافلين بالإيمان الإيمان يلا لن يضروا الله إلى كافر تلا تورا شيئا فمفنا
wala hum ajabum yahankata boliyen alimum medimini l'akhira wala yahsabanna alladina ikana molu jigi ni asafe yayila bil yayi wotay wala tahsabanna alladina kana molu jigi kila kafaru min kafiriyata ibn karlola annama numuli komme dugundi kan lahum yen ke simaya duniya khairan fo mu khairalti li anfusihim telefon yen innama numuli medugundi kan lahum yen le dadu isman ko yen kamay sujun bo jidi jidi wala hum ajabu ya ngara boli yen muhinun min ga do ya dungira ka fande adun geti ma kana allah atala man ke le jaral mu'minina nas mu'minul tuje ala ma fi kan antum alayhi atilbe men kande atala man ke nas mu'minul min yalan ke to nya fo le limana do sonda ala me sonda kidala e barakan sariyara nasol tuje ala ma fi kan antum alayhi atilbe men kan nyamiroto mu'mina kendo faani nafi ko bonni nyoto hatta e mijel khabisa faye misime nafi ko fatam fansi mais taybi kam mu'mina kendo balade taybi wala mu'min as-sadiq al-khabis wala muslim munafiq faye bonni nyoto وما كان الله تعالى منك ليتلي أكو ناس علي إنكندي على الغيب كوما نران كلمة كونوا نلما ولكن الله تعالى يجتبي من اسمه سواندي من رسله على كلا مولتو يساو وسواندو لجن مين فآمنوا بالله ألسون التلامة ورسله أنا لكيلالو وإن تؤمنوا نالي من ياتا وتتقوا ألسن دالنا فلكم أجر بلاجو بالين أجيم من ورطبا كده ولا يحسبن الذين alkana molu jigi yabkhaluna mel bekutun kan ya kan bima nafuloti atahumullahu alayhi minna min fadlihi ala funin sirayato huwa fero kutun kan ya te badin sole te badin mako ila khairan fola mu khairati bam fola fi siyada lahum italiyan bal yakum bala huwa wa kutun kan ya sharrun wa mun kujo balti lahum kutun kan oliyen sayutawakhuna ma atala bina fen kala ba khanti ka mini kanula nafulo nyin me man jakko boni je nafulo me man badi nde maje ba nafulo me man badi mako je ala ba saba ma talaka mini ka bure kanla bakhilu yi kutun kan nabi hi nafulo menti yawma khiyama dal khiyama lun sinin abe kinna abe folega ana kanzuka ana maluk ana kanzuka ana maluk ante mu de nafulo ti nafulo men tata ma bari man jakka boni je iman sada boni je man badi nde maje wona fulo dum fana ni tema domo lun si fa isatu jang walillahi mirasu samawati sam fara wolo ketabe altalalen wala adan bangu fara wolo wallahu altala khabirun lon naramati bima fangabela ta'maluna alimin baralade laqad sami allahu waltala altala moyro kele khawla alladina mulakum wala wal mayhudulti khalu meliko inna allah altala fakhirun fukharo lamde wona hanu ndelali hudolu akhniyawu ndellem bannalti de sanaktubu ma ala ko mbina fi safela de khalu ali hudole men fo birini ayo mo ka ko mo yukhridullah khardan hasana ko jombe altala don to nyañu mala ite ko inna allah fakhir ala mo fukharo ti wona hanu akhniyawu ndellem bannalti sanaktubu ma ala ko mbina fi safela khalu yemen foten وخت لهم أنين علي هود الفارو فنان علي أنبياء النبي مولا كلا جمان علي هود الماك بري ما منيول لياك يدون سنتي ما منيول لبارو لله ولا سبلا كافو يكو أنين مبي جمان كان الله فارو فنان النبي مولا النبي متورو ولا يولفا بخير هذا تونيا تنول ونقول أتلا كونسيدالي ولونده جوهو الجوشنيا روكي أجاب الهريخي جنويا هنكتولا de jalika waya hankata gole ngamen nataten ali hudolien bima aga fewna sabula khaddamata aydikum al bulole men tambindi annabi diyam kan kila jamano ali hudolle bari ma mañol la baro dun sonde ma mañol la baro o tebe bo kono wa anna allah taala laysa manke bi jallamin to ndir lati liabidi jongoyende alladina walla multi khalu ko inna allah taala ahida ay lahido mutailena katarandirka allah nu'mina ali hudol le kanyum fo kila de ko kana son li rasulin kila kiliyen hatta ya atiyana fa ina zrik yende kam folode ha bi qurbanin
sada fenti de kulo ko sutiyande fenti mo si fan sutiyande men alala wala mo sada fi mo abola bon leño folo ta akulu hunnaru kima yo sada muta domo kuma kake nyamen nan be mbaale ma jamano khuli afoy muhammad khal ja'akum rusulun kila mo jaman natal kan janen min khabuli inde muhammad nyato bil bayyinati wal bayin dalil ko wala nada membe ko isa nyola musa nyola anin do ko tan o billaji wal nada fi on fanantele qultu ale min foten kasada boni kima bo sanda adamo annabi mumil tamana nyawri yobe kaliyen falima mun ya annas la tali hudul taqtuluna hum albul fala qataltumuhum mun na yul fa in kuntum na zalika sadiqina to nya fula de kafa ko altala le kon tele ko inna allaha ahida ilayna ala ilahi do mutan tele allah no min rasulin ko ngano son kilama hatta ya atiyana fa ina tadrikan bi qurbanin sada fenti sutiyan fenti ta aflu nar kima bo sanda adamo quli afoy khal ja'alakum rusulun kila mo jamal na min qabuli de muhammad nyaato bil bayina delle ko yoruti delle lankene marinti delle bangere nti wa bil ladina da fina fande qultu albe men fokanten falima muna da khatatumu wali ulfa in kuntum nada tale hudul keda sadiqina to nya fulalti o talbe fani alala nyimbe ketale almanson fa in kajabuka kila ni ale hudol ye soso ye to nya tan fondi fakal kujiba rusulum e kila la mo jamana fanan soso de ke fani ande de min qablika ite muhammad nyato ja'u o kila mol benata bil bayinati de langre marin leti de la koyoru de la bankirunti o zuburi anan jabura men jita annabi la dawudu kan o kitabi anan kitabo fanan almuniri min benoralinde kitabu sang men jita sang santo kitabu nani de afemba be jita yahudol leka kullu nafsin nilama o nilama jaay khatul moti abebe saya funan kuna nene ko berin ayo jita ko nilama abebe saya nene lale mel man ke nilama de wol kontanta ko yara man saya be nilama le no man tan del no ayo ko dana da kullu man alaiha fani wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram ko fem fen nabe banko kan abebe bannale man sota jatolo betula kallanke ya mario ani bunya mario melbe sanson wol kontanta wol sewata ko yara fan sayani abe banko da fan le no man del men be sansan de datije ha ayala bana da be sunuta atala na da ko kullu shay'in fewo fen halikun abebe halaklal illa wajhahu kuma zo jato lahul hukmu kido be alalen wa ilayhi turja'una albe mura kada wata kande kullu nafsin nilama wa nilama ja'ihatul maut abebe sayani kuna ngona ne lalde wa inma tuwafawna ebe timandire kilalen ujurakum al-sarar yawmal qiyamati khamul muslimin men ngam men bala duniya al-khamis be saray tala de faman zuhziha mu'min ya jamfani yani nar jahannama kimama o di khilal jannati ya nar janna kono faqad faza wa ma reni ba soto wa ma li hayatud dunya balu mange femventi illa mata'ul ghururi fo maso daga mo watu kun dunin do asban o do kana mo marsa la tubluwannakum la tubulawunna wallahi altara bal jarabin latal mu'minolu fi amwalikum ala nafulol to de kale jakko bonni je ala sada bonni je ale mulla halol jarade abal jarabin la nafulol to nafulo kasara wato dolo wa ambusikum anal fon jato fana jato e courant jato e barama wala tasma onna wallahi harbe mo ro kila min alladina kabamu ma utul kitabo londo di mele yahudi nasara alaikum jama'a boyle ma fana nalla naflo kasata wala na jatul kuranda min khawlikum min la kitabo jida til kitabo nyato wala kitabo so atli nyato min khawlikum atli nyato ko min alladina baben nenna tororo so la kabamu fana ma fanna asraku mele fulaka fa alama filanka fo jalamadula ajang tororo la kasira membe siyari mbake o intasbiru balnal sabarta ali hudol ni nasaral ni maka jalamadula kafirul la tororo kan وتتقوا والسن تالتالانيا فإن ذلك وصبرني على ناسلان من أجمل الأمور ولن قول بفنقرن تد يوجم عليه وينافس فيه موسى فنقا كو مننا ينو ما يرى ولا موت ويجي وذكر إزي كلا تموم فينكم وذكر إزي
kila tumo mira wazkur izi kila tumo simma akhajallahu atala yamadaroke misakha alladina mola la hidi gonala utul kitaba folo londo di melula latubayyinunnahu akolla abalan ke mandela linnasi moliyende wala taktumunahu alkana no gonde fanabajuhu yola hido ta ya fay wara juhurihi kol koma wasrawu ilahi do nyin san kafalin wasbihi wasrawu sandri ke falin bihi ilahi do nyin samanan songo na memo duniya place dan duniya nafulo khalilan songo memo do yarende fabi sama fenga jawyata yastaruna ibe men sanna kafalin ala ilahi do kafalin duniya la tahsabanna alladina kana molu jikikila sallallahu alaihi wasallam yafrahuna mel be sewala bima fenga ataw ale so menna nafuloto ale hudnin anin nafi khodu o hibure be jin kanula ayuhmadu foye tentu keje bima fenna lam yafalu ma membara fala tahsabannahu ikana warjigi bima fajatin ni ba sullati de mina ajabi kabaya hankatoma walahum ajabu yankata boliyen alimun memedi mendin walillahi mulku samawati san fata woro wulo morobe altalare wal ardi yani bam fata woro wulo wallahu altalade khadirum nola ramati ala kulli shay'in fi ummi bi mad inna la ayatin kawkuba fi khalqis samawati abale san fata woro wulo danya to wal ardi yani bam fata woro wulo danya waqtilafi al-layli an sudo la nyo waliyo wan nahari an tilo la nyo waliyo sudo ntilo do janga do sutiya wato do kandi wardo sumaya li ulil albabi bala mun fambe hakili ma dum kellende min ngalon ko asinin ka ko je sutol ninti lullali halo ani sawni banko daña ay kawandi ay songa ka fo man so min ngani soto wala man soti alladina wa hakili ma lem molti yazkuruna allaha bi atala to fi gonna do ilali halo beto khiyaman ilorin to bi atala to fi gonna wa qu'uda isikirin to bi atala to fi gonna wa ala junubihim ni be lari karol ke bi atala to fi gonna wa yatafakkaruna ibe mira la fanan fi khalqis samawati san fa dawro daña to wala ardi an banko fa dawro daña ni san juwe banko juwe sabako rabbana mario ma khalaqita haja imani fi'luda batilan batara ya kamma batilan kense ya kamma subhanaka sinya be mari fakhina isin telbe tanga ajaban nari dimbaya hangatoma ajaban nari taya hangatoma ajaban nari kima ya hangatoma rabbana margo innaka ital taala man momendin tudkhilan nara ni aluni kima kono fa khala ghzitahu yodo ya yamalundi wama min ansarin de mar lakin de gerin li jalimina to endir lalien rabbana mario innana antelu samina ngamoyroke munadiyan kilir lala ولم كيلا صلى الله عليه وسلم ينادي إلى النبي مو بكيرو كان للإيمان الإيمان عليه النبي مو كن يادي أنا آمنوا النبي مو كن كاليسون بربكم الماريو مده فامنا ماريو تلبيسون تليمانياتا نسونتا لاتيلا نتومبونديتيما ربنا ماريو فاغفر لنا إسكفرين تلين جنوبنا نجنوب لا وكفر اسمورو كيان ان انت مسيالنا نكوجوللا وتوفنا سن سارو تماندي مال ابراري جمباري رون فيده ربنا مارغو واتنا سنسو ما فينا واتنا ينينا منده على رسول كيلك يا مولكم ولا تفجنا كان ملوندي يوم القيامه القيامه المسنين انك تعالى لا تخلف الميعاد يبقى والي نو ياده فاستجاب ربهم ولما يريد واجابو كلا لهم وليند على يولد واجابي على ما يند واجابي اني على كنت على لا ودي وندي بيرو كلا ndefirان دان كرو كلا عمل امين بارلا بارولا من قوتل كون من جكارين كبرين كيتو او انسا فموسو بعدكم الدولو من بعدين ابوتو دولتو de mode nyowulu le bin be mbadan fukara ba sayna
mole ñoo karandi kabrin kilala fo sayna kamato ñoma doron fallajina momelu hajaru ibage mbage yata igirini da ibora makka kata si madina walla hansa en kilala jamano kola kila ko hirato ata kuntula ibe banko men kay man dino nyaasoto je yeboje eta si bangol ga sa nyaasoto dabe be sate men do ime dingo kulunoje me karaninoje ni e borita sa je kuludamen wa kharaju وأخرجوا يفندني فنان من ديارهم إلى قرى لكم مكة إلى سي مدينة وأوزوا يتورى فنان في سبيلي اندلا سلوغان وخاتلوا يكلندي وقتلوا يفا فنان دي لو كفرن أجوبة خاتلوا ولم كلو كلو وادو لمو منفع مولك كلا لي نيو برما ينيو غاني كندك منفع بنيام خاتلوا ولم يكلندي وقتلوا يفا فنان لو كفرن سيئاتهم بلا كوجا والبيسو در عنهم إما ولا أدخلنهم ولا يمبودون لا جنات أرجانو كنو تجري الأنهار دارول بورلا من تحتها أرجانو من كتو سوابا براجو الموتي من الله من بدل دلا فنبتا والله أتلا دي حسن سواب براج نيوما إنه بأتلا لبتا دي لا يغرنك تخلب الذين مولا يلما كان مرسكيلا كفروا من الكافرياتا في البلاد ساتل تودي إلى هرجة يرو أني بقول الله دو كتار الله دو ببيجنس ولا متى سام متى يمن barkila da man tade hanbi la ta igora na ta hallu lajina ite muslimo fana mo la yele may man kan nya bode akane marsa kafaru men kafir o he o lula al flower kono bi meta europe sini america sini asia na mari te ala ko kunna te dina ko kunna te mismiya ko kunna kane marsa mel be yele may man bankol kan filibi adi bankol kan satel do mata o be mo daga mo lati khalilum membe do yarin wo kafiro men betala america abita asia abita europe abita africa lura be abiyon kono wati kundundi nemu nafata sumama awahum wo kola wo kafiro sabati dingira jahannamu wala mu wo bi salmi hadu fene fene jawyata men gere jahannamati de lakinnal ladina barmodu attaqaw min sandal taala min sandal rabbahu mariyonya yala yamarul batu yala fulandu kuli fanjam fowlula walla kula mu nyaaboti de lahun jannatu ngara janno bolle tajri anharu dala jinyal be borla min tatiha janno men koto de khalidina la malal multi fi janna kono nuzulan o muluntam fandolati nuzulan luntan jiyaran la moti luntan bunya la moti ala be ji ala men kono mi endillahi membo dal telefon badade woni jonda bunya ro de kindi wama bunya men endallahi ya batala bata altala e mumen jiya khairum wala fi siyata fengo men be altala bata li abrari altala jom bariri ngende almumra jom bariri kono wa inna min ahli kitabi laman wallahi modol be kitabu dun gele kono yahud ni nasara la yu'minu wal kasonnade billahi altala made ko abdullah ibn salam be nyame anaka fu nyolo anin najasi be nyame na ethiopia man sake wama ikasomo fion fanamma unzila men jindi ilaykum atlikande wala munyal qanoti wama yahudni nasara do biye kasomo fion fanamma le unzila ndala men jindi ilayhim itlifan kan wala tawrata linjilati khasiina ikada alnaslanati lillahi ta'ala yin la yastaruna wal buga dunya so ngo fadin bi ayati llahi alla kan ayolla samanan so ngala khalila min yarin ulaika wa manguru mulu lahum ajruhum wal sarabi inda rabbih mariyo bata inna allaha ta'ala de sari'ul hisabi al kursu tariyata de ya ayyuhalladhina atalimu amanu min limaniyata isbiru al sabari albato kan ale sabari tora pol kam membe jilal kan anin ko ya polu o sabiru ali al jawol sabarindi foysi sonka alabato o sabiru a'da'akum hatta la yakunu asadda sabran minkum ha o sabiru ale sabara al jawol fan la toro kan han fo jawol la sabaro kan warati la sabaroti o rabitu ala sitroke jihado silo kan ribato
dinkira min yalan ko frontiere le banko dundal min yalan ko rebel jaw bal bije wato wadi kana bay misimol kan ke fa kire na fulta momen kata non control walle fa nabrajo warta men kata jihadot o jihado nala bola nibel tilna nyol face à face al nin ka tole nyata nyol ala nyofa barri bato ite be control la frontiere control wal wen kan nala wato wadi isnano le isnano shino re isnano nyala isnano sudo isnano tiloto to ribato fanan jihado betlaren واتقوا الله أرسلنا تعالى لعلكم فعلوا باراتلو تفلحون سني باسل علم بيكون ديال يا أيها الذين آمنوا أتل مولم الإيمان آمنوا الإيمانيا اسبروا على صبره على بطو كان أن كل يكون من مجيل لكن توروتو أن على بلا قولتو وصابروا على صبر الجول فان لتورو قال نيو صبر الجول لتورو كان جول لصبرو كان ورالتي واتقوا الله أرسلنا تعالى ورابطو على سلان سولو فان السيتي على سيتو كي على بطو سيلو كان لعلكم فعلوا بلا تفلحون يعني يا أيها الذين صدقوا صدقوا الله ورسوله أتمنى على تونيا عندي على كلا تونيا عندي وعملوا بشرعه البارة على سريان على اصبروا على طاعة ربكم الصبر الماريو باتوكان وعلى ما ينزل بكم على صبر شيء هنا كمان بجيل كان من دون من تورو بلا يعني جربوا وصابروا أعداءكم وصابروا على صبر أعداءكم الجول لا تورو كان حتى لا يكونوا هنفو جول كانك أصد الصبر منكم إذا صبروا يقول أتلتي وأخيموا عليه لو فنا على جهاد aduwi njawol jihado kan wadu kan alfon jawol ka dum ibende ala dino kele kan ibatil fon fan jato kele kan ne hal men mangi dina koti o khafu walisan la allah ta'ala nya fi jami ahwalikum allah ali halo beto rajaan jigosa wala ala ma fanna barajo la anta fuzu falsini basodo biridahu alla dunyo sotola fi dunya wal akhirah dunya wal akhirah صدق الله العظيم وبلغ رسوله نبي المصطفى الكريم ونحن على ما قال ربنا ومولانا من الشاهدين اللهم تولنا في من توليته وأنت ولي صالحين وما جرى وجنا خنا سر ما خديته من هذا مسعود أما برجو سبب الله خطو كلام من الماجن وخفر لا لا يأمركم كان دوكي بعد الله تنم بارن دار من فورن دار أفرند ركما كان دوكي بعد الله تعالى كان بارن دار كان فورن دار كوكو سينا كم باركين دوتي يفرن كم كانوا ينام تنغلا فما تنغلا فأباروم الفال على ميلا نيا على ميلا نوا على لا يأمر من كلا بارلا تعالى فرند من كلا طولات وما جارك الله بعزيز إن جارك الله يسير بوجود الله واختياره وكرمه يا ربنا يا رحم اللهم رب صل على من فانسو في انسو نيا سلام كنا البي الحاج محمد امين جابي الله تعالى بن الدين الممرن يبون الحاج مورو جابي جند سنغال اورينتال غرب افريقيا السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته